Igama lam ndinguvumile, ndihlala eMdantsane, isename ndingukoko kwa-NU 13. Ndiqale uqhuba iteksi ngo-1999. I-DVD abantu bayayithanda kakhulu i-DVD. I-DVD bayonwaba ngaphakathi xa kukho yona. Uyasijonga isitafu osikhwelisileyo uba sibhilonga kwephi, ubone ukuthi aba bafanelwe yimuvi ethile, aba bafanelwe ngumculo othile. Iquantum iyasinceda kakhulu, zininzi izinto esinceda kuzo. Iquantum, ndizawuphinda nditsho kwangoku, yeyona moto babhiliva kuyo kakhulu. Ufakela i-DVD player yi-2000, ene-TV and TV player yi-4000. Imbangi uba ndithande ukukhwela iquantum yinto yoba ine-space and ke ngoku asixinani kakhulu, ukhwela comfortable. Okunye ezinye zinomculo omhle plus kunye nevidiyo, uyabukela ngokukhweleyo kwiquantum, so zihamba kakuhle kamandi. Yeyona nto ke ndiyithandayo ngequantum.